Kalindo ndi mtsogoleri wa bungwe lija la Malawi First, the People First. Ndipo iwowa ndi munthu omenyera maufulu kuno ku Malawi amene amayankhulapo pa nkhani zokhudza ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo. Ndiye masiku awiri atatu apitawa Kalindo anati ichi chinali chifukwa kuti iwo ndithu anali m'manja mwa apolisi kumeneko amayankha milandu yosiyanasiyana imene anena kuti atiwuza kutsogolo kuti milandu imeneyi inali milandu ya mtundu wanji. Ndiye lero modo yawo afuna kuwauza Amalawi kuti iwowa ndi othokoza kwambiri chifukwa kuti Amalawi ambiri anayima nawo ndithu pa nthawi imene iwowa anali ku Ndende kuyankha milandu yosiyanasiyana. Koma sanalekenso pomwepo iwonso ndithu afuna kuwunikira Amalawi pa mavuto ena amene ndithu anzathu amene adapalamula milandu yosiyanasiyana kapena kuti akaidi amakumana nayo pa moyo wawo tsiku ndi tsiku akamakhala ku Ndende. Ndiye timve kuti Kalindo atipatsira zotani modo yawo ya lero pa 11 April 2024 pano pa Nyasa VoiceBox. Ndipo mwachizolowezi tikupemphani inu ngati Amalawi amene matitsata pano kuti muyike maganizo anu in the comment section below pa zimene alankhula Kalindo after atatuluka kuti atuluka ku polisi kumene anamangidwa pa milandu yosiyanasiyana. Muli bwanji Amalawi amzanga, kwina kulikonse kumene muli. Ndikudziwa kuti pofika siku la lero pa 11 April Amalawi ambiri munali ndi nkhawa kapena muli ndi nkhawa chifukwa simunadziwe kapena chimene chikuchitika kuti kodi the DC Kalindo president wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi ali kuti after apolisi atandimanga kukandisiya ku Ndende kwa masiku angapo ndinaona chikondi chanu Amalawi. Choncho ndabwera lero kuti tilankhulane chifukwa ndikudziwa kuti inu ngakhale munandisowa ine komanso ine ndinakusowani kwambiri. Chifukwa ndimadziwa kuti popanda inu ineyo Kalindo kulibe. Ndi chifukwa chake ndimanyadira ndipo ndimadziwa kunena kuti mumadera nkhawa ndikatengedwa ndi apolisi koma musamadere nkhawa. Ubwino wake so nthawi imene adanditenga ija ndi nthawi imene idali ya masauso a Ambuye Yesu. Azibusa ambiri amalimbikisa kuti pa nthawi imene ija tenera kuti tife ndi Yesu komanso tizuke ndi Yesu. Pa nthawi imene ija akanditenga ineyo ndimanyadira chifukwa kwa iwo amaona ngati andimanga, koma ine ndimadziwa kuti sanandimange ndimapita kumene kuja kukayendera Ndende kuona conditions ya Ndende zathu masere wathu mmene alili, ndipo ndimakhala ndi knowledge yabwino kwambiri woti ndimafunafuna siku lina apolisiwa atangomanga nyumba kundimangira konko kuseroko kuti ndizikhala ku polisi chifukwa akuoneka kuti amandifunafuna. Koma ineyo lero kwanga ndikuthokoza, ndikufuna ndikuthokozeni Amalawi pa chikondi chimene mmandionesera ine ndikapita kukayendera Ndende zimenezi. Mumakhala otanganika, mmakhala ojijirika, kuonesesa kuti ineyo ndili safe, kuonesesa kuti ndili malo wabwino, kuonesesa kunena kuti ndilibe vuto lina lililonse. Motero kuti chikondi chimene munachionesa ine ndili kutuwa imeneyi ndilibe mawu. Ndipo Amalawi akanakhala kuti andale amakondana kapena kulikonda dziko ili mmene inu mmandikondera ine, Malawi ali bwino kwambiri. Pa ichi sindimachitenga chinthu chophweka pa chikondi chimene mmandionesera. Mumandionesa chikondi choposa mayi yanga, choposa abale yanga. Ndi chifukwa chake mwina panopa ndimadalira inu. Ndidawauza kale kunena kuti inetu si wanu, ine ndi wa Amalawi. Ndipo ndikufuna ndikusimikizireni Amalawi kunena kuti ena akufusa mafuso kuti kodi DC waopsezedwa, wasiya kupanga maviyeni akubwera sopano mwakathithi, palibe kuopa china chilichonse. Inetu Amalawi olo nditamangidwa olo 1 million times ine sininganjenjemere. Ndi chifukwa chake mwina simumamva kapena simunamvepo kunena kuti DC imene wamangidwa amutumiza ku chipatala, ampeza kuti akudwala BP.
ndipo ine sindizagwedezeka konse. Ntchito yokuyimirirani inu, ntchito yolankhula chilungamo, ntchito yowayimirira Amalawi ilipo ndipo ikupitirirabe. Ine sindingaope wina aliyense chifukwa dziko ili ndi la democracy. Ndipo ndikufuna ndikusimikizireni kunena kuti kupatula mulandu umenewu wokuti ati ndinajambula VN muziko la democracy, ufulu olankhula, ati kuliso mulandu wina wa mfuti umenewu ndichita kupanga special siku limene nditi ndikulankhulireni inu Amalawi, ndikuuzeni zimene zidachitika, chifukwa ambiri ali ndi mafunso kuti kodi DC anayamba uchigawenga, ndizoonadi amasunga mfuti. Ndikufuna inu Amalawi mudziwe chifukwa inetu eni yake aine ndi inuyo Amalawi, ndipo mukuyenera kuti inu Amalawi muzidziwa chilungamo chenichenicho choona chenicheni, osakhala munthu ina kuti akakuuzeni za m'maluwa. So nkhani imeneyi ya VN inu mukuiziwa ndipo munayimvera, koma imene musakuiziwa bwinobwino ndi ya mfuti, chifukwa muli ndi mafunso. Amalawi ambiri ali ndi mafunso kuti aziwe chenicheni chokuti kodi mfuti imeneyi ndiyoona kapena akumunamizira, kapena mfuti amakabera iye uja, kapena ndi chigawenga. Tikufuna zimenezi muziziziwa muziko la democracy. Choncho lifikapo siku mwina ngati mawa tibwera ndi VN yolongosola zonse za mfuti imene zinayendera, kuti mfuti ili kuti ndipo ndi yandani, zonse ndimuziwa chifukwa ine sindimaopa china chilichonse. Ndipo iyi si nkhani yokuti tikabise ya dziko lino la democracy. Pali access to information imene nyumba ya parliament inakhazikisa kuti aliyense aziziwa. Koma nditengerepo mwayi okuti ndikuthokozeni inu Amalawi nonse amene munatengapo gawo kuchokera ku maloya anga, ndikuthokozeni chifukwa cha ntchito yayikulu imene munagwira. Ndithokoze akunyumba ya malamulo ma MP, zimene zinachitika zichadasi historic, sizinayambe zachitikapo, mosogozedwa ndi honorable Mere na Vicha ndi ma MP nonse amene munabwera kuchokera ku Afford, UDF, DPP, zimene munapanga zija zinandipangisa ineyo kufunafunanso kubwererako kundendeko ndi cholinga kuti ndikatengeko zambiri, chifukwa mwina abale anga simukudziwa mmangoliona zuwa likatuluka ndikukalowa, koma mundende mwathu muli mavuto opsa. Ndipo sindendeso iyayi koma malo okayikako anthu kuti azimwalira. Tikunena pano anthu akumenyedwabe mundende, ngakhale ziko lili la democracy, koma anthu akumenyedwabe kundende. Komanso tikunena pano anthu amene ali kundende ndi anthu amene akumafika nditu ngati nyamata wina anangoba babu, ndi amene akusekeredwa, okuba chimanga chiwiri, okuba mizimbe 9 kuchajidwa 50,000, ndi amene akukhala mundende. Anthu ovutika kwambiri, ongonamizirira kuti ayo unali pa bingu kuoneka kuti unaba foni, ndi amene ali mundende. Ndipo kuli mavuto ambiri kundende, kuyang'ana kuma toilet, kuyang'ana room imene ikugona anthu. Komanso kundende kutaphunzirako zambiri, kunena kuti anthu olemera akakalowa mu selo ya polisi samagonamoyi, akumapasa room ina. Kuteko ndende zambiri za polisi kapena mapolisi station ambiri akumachita operating ngati ma rest house kwa anthu olemerawo. Anthu olemerawo akabwera akumapasa rest house ndikugona, mamawa ndende kuatulusa kuasiya malo ena azioneka ngati anali mundendemo, koma chikhalire nicho anthuwo asali mundende agona malo ena akuti anali abwinobwino. Choncho ndikufuna ndikuthokozeni inu Amalawi nonse, makamakaso inu amene mwaonesesa kunena kuti ine ndibwerere pa foni, chifukwa foni yanga paja inatengedwa. Tikuthokozeni mwapaderadera bambo Kandaya akuchiponde chifukwa cha foni imene mwandigulira. Izi si zinthu zophweka, zikuoneka kuti ife Amalawi timakondana, koma amene amatidanisa ifeyo ndi andale. Motero kuti
chikondi chanu chimene mwandionesera Malawi ndilibe nacho mawu. Zisisi zambiri tiulula lero ningofuna ningokuuzani zochepa chabe kunena kuti ambiri mwina mmaona ngati maboma ambuyo mu amaaba ndipo mmanama mmene muja mmangokhala mwina anthu awiri kapena atatu okuba, koma boma limene likuba kwambiri ndi limene lilatonse alliance. Motero kuti pano programu ya Ntukula pa Khomwe ija imene ijayo sopano yasanduka sopano kulemera kwa anthu ena. Motero kuti anthu ena kuchokera ku Kasiya, kuchokera ku Dowa, kuchokera ku Nchinji akumabwera mu Lilongwe atanyamulidwa m'matraki aliyense mu foni mwache muli 750,000. Ndipo zimene zikumachitika daily, anthu akumachoka kwawo kwa president ku Kasiya kuzachita withdraw 750,000 aliyense. Akachita withdraw imene yoyo mama wache akumabweranso m'matraki kuzachitanso withdraw ina. Motero kuti kuli phwando la makobiri pamene madera ena akulandira ndalama yokwanira 150 pa banja, ukoko ndi aliyense mwana nkulu na ukangokhala kuti ndiwe wa MCP kapena ndiwe mchewa ukulandira 750,000. Motero kuti inu amene muli amitundu ina muzingoyesera kumalankhula kachichewa kuti muli bwanji ife tili bwino, ndiye kuti mulandira 750,000. Panopa boma lafika popanika kwambiri oti afika saizi yomapita m'misikamu umachita kuchonderera kuti chonde bwerani kani magulu 10 muzikatenga 30 miliyoni kunifi ndalama zizangokhala mungoziwiratu kulera kuti boma lapanika kwambiri. Mmene aona kuti zisankho zasala pang'ono akuchita kuchonderera anthu kuti chonde kugwada kuti chonde tiyeni muzikatenga nifi zili m'misikamu. Nanga sama aona ngati mavenda ndi anthu okhunuka, anthu osusuka, ndi akumafuna kuti akatenge ndalama ya nifi ndi cholinga kuti awinenso zisankho. Tiulula zambiri ndipo maviyeni akubwera mopanda mantha. Ine ndine Bon Kalindo the DC, mwana woopsa kwambiri. Koma nde simunati ndipo simunati niwe mulira nane ine sindikuopa china chilichonse.